Nk'igihe cy'isaha 12:30 zo mu gatondo ni inkuru y'ugo rupfu yatangura kunugwanugwa iza gusakara ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye inyuma y'isaha 2 zirenga. Abishikiye aho iryo bara ryabereye batangajwe no kubona ikiziga c'uyo muhisi cari kiryamye mu modoka mu buryo budatahuritse. Kukaba nkako umuryango w'imodoka uherereye ku mudereva utarugurugwa, ukuguru k'umushikiranganji BUGAGA kwaca mw'idirisha ry'uwo muryango, umushikiranganji aryamiye ukuboko k'uburyo ukwibubamfu kugoroye neza. Igipolisi kimaze kuhashika, amasoko ya RPA amenyesha ko cahavuye cugurura umuryango wa ya modoka, baraheza baterura kwa kuguru kwari hejuru mu kiyo bakuryamika hasi. Ababonye ico kiziga bavuga ko umushikiranganji yari yayoberanye kubera ko yaravyimvye cyane mu maso, ndetse ngo akaba yaranafise uruguma mu gahanga aho yasa nk'uwoba yakubiswe ikintu c'icuma. Igitangaje ariko uretse utudomagu nka tubiri twagaragaye ku ikabutura yari yambaye, nta handi hantu na hamwe haboneka amaraso ku mpuzu yari yambaye canke mu modoka yararimwo. Ahari amaraso honyene akaba hari imbere y'ikigazi imodoka yatowe mw'ico kiziga yari ihagaze. None ayo maraso yobara yandi. Amakuru dukura mu Kivoga ahatowe ico kiziga c'umushikiranganji BUGAGA abandanya amenyesha ko abantu ba mbere babonye iyo modoka barabadandaza bari bazindutse bagiye kurangura ibidandazwa. Ico gihe hari nk'igihe cy'isaha 9 z'ubucagucagu. Ayo makuru nyene abandanya amenyesha ko abapolisi batanguye gukikuza ico kibanza isaha 11 z'igitondo, nukuvuga inyuma y'amasaha 2 yose iyo modoka ihagaze kandi atayindi hegereye. Bamwe mu banyagihugu baho baganire na RPA bamenyesha ko batangazwa no kubona ico kibanza carimwe iyo modoka kigwiriyemwo abasuma benshi, ariko akaba atakintu na kimwe cigeze cibwamwo, yaba imashini nyabwonko yari afise, yaba n'isakoshi yarimwe amafaranga menshi cyane abanyagihugu batashoboye kumenya uko angana, uretse umuriyoni wari muri coffre fort y'imodoka. Aho banyagihugu baranatangazwa no kugene aho ku Muyange hasanzwe hakizura imbonera kure nyinshi, ariko uyo munsi akaba atanimwe yigeze ihegera. Abatari bake bemeza ko iyo modoka yoba yagonzwe hamizanwa muri ico kibanza, baraheza bahenuriramwe ikiziga c'umushikiranganji ngo bikunde vyitwe ko yazize impanuka. Ikindi abanyagihugu babwiye RPA nuko imparati y'inyuma yari yaranduwe hasigaye y'imbere gusa. Tubamenyeshe ko isaha 2:15 zo mu gitondo abategetsi batari bake bari bamaze kwishikira muri ico kibanza. Aha twovuga nk'umushikiranganji w'ubutungane, umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano, umuvugizi wa Reta y'u Burundi, abakozi bo mu mugwi CNIDH, utwara imbonera kure mu ntara hamwe n'utwara igendereza mu mugambwe CNDD FDD. Abo bategetsi bose nta numwe yigeze yandika kuri iyo nkuru nk'uko bahora babikora. Inkuru y'ugo rupfu ikaba yagiye gutangazwa na Reta nyuma y'isaha 6 z'umutaga, aho banagiriye ko bamenyesha ko umushikiranganji BUGAGA yazize isanganya. Republika y'u Burundi n'umubaro mwinshi wo kumenyesha abarundi n'amakungu urupfu giturumbuka k'umushikiranganji wa Reta ajejwe kumenyesha amakuru n'ibimenyesha amakuru umushinga ntahe Gabby BUGAGA. Kwabaye umutwenzi wo kuri wa 16 Ndamukiza umwaka wa 2026 ahitanywe n'isanganya. Imana ni mwakire mu bwami bwayo. Ibijanye n'imigigwa yo gushingirana iteka uwo muhisi bikaba bizomenyeshwa hanyuma. Benshi muri kino gihe bamenyesha ko batemera ivyashikirijwe na Reta kuri ugo rupfu, bagasaba nyabona ko hoba amatohoza yigenga kanadahengamye.